Ҫӗмӗрле хӗрачи Виктория Таранчук НТВ телеканалта палӑрнӑ. Унта вӑл «Ты супер» кӑларӑма хутшӑнса чӗрӗк финала лекме пултарнӑ. Халӗ пирӗн ентеш черетлӗ тура хатӗрленет. НТВ телеканал ирттерекен «Ты супер» конкурса йывӑр шӑпаллӑ, пултаруллӑ ачасене тупса палӑртас тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Хальхинче Мускава 13 ҫӗршывран 80 ытла хастар пуҫтарӑннӑ. Вӑл шутра Ҫӗмӗрлери Виктория Таранчук та. 13 ҫулхи хӗрача уйрӑмах акӑлчан чӗлхине кӑмӑллать. Ҫавӑнпа конкурсра та вӑл акӑлчанла юрланӑ. Show must go on. Show must go on. Inside my heart is breaking, my makeup may be flaking, but my smile still stays up. Игорь Крутой композитор, Сергей Лазаревпа Юлианна Караулова юрӑҫӑсем тата Виктор Дробышев продюсер ентешӗмӗрӗн ӗҫне пысӑк шайра хакланӑ. Ун сасси тӳресене тӳрех килӗшнӗ, тӑваттӑшӗ те Викӑшӑн сасӑланӑ. Ҫӗмӗрлери культура ҫуртӗнче вырнаҫнӑ ҫак пысӑках мар пӳлӗме Виктория 7 ҫул каялла килнӗ. Ун вӗрентекенӗ Наталья Шкунова пӗлтернӗ тӑрӑх хӗр-пӗр ҫын пултарулӑхӗ тата хӑйне евӗрлӗхӗ тӳрех палӑрнӑ. Судьба этого ребенка, ну, довольно сложная. Вика шӑпи ҫӑмӑлах мар. Малтанах вӑл вӑтанатчӗ, вӑхӑт иртнӗҫемӗн хӑнӑхрӗ. Пултарулӑхӗ вара тӳрех палӑрчӗ. Анчах та ӑнӑҫу ӗҫлемесӗр пулмасть. Вика вара йывӑрлӑхсенче хӑраканни мар, ҫав тери тӑрӑшуллӑскер. Мускава каяссине пӗлсен пурте хӗпӗртерӗмӗр. Халӗ вӑл унта кукамӑшӗпе пурӑнать. Телефонпа ҫыхӑнсах тӑратпӑр. Викӑн хисеп хучӗсемпе тав ҫырӑвӗсене шутласа та пӗтерейместӗн. Сцена ҫинче ҫеҫ мар, вӗренӳре те вӑл аван ӗлкӗрсе пырать. Халь вара Вика кукамӑшӗпе Мускавра НТВ телеканал ирттерекен телепроектӑн черетлӗ турне хатӗрленет. Уншӑн вара кашниех сасӑлама пултарать. Кун валли телеканал сайчӗ ҫине кӗмелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Денис Ноздрюхин.